Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Scholar Group or murubbi keram, alem ulama, activist báiyain ól bála asó buli acá. Allah beggúnore bála rakók. Ó, yián tó ekkán hóbor de fodde onora, RSO hoiyaró, zibá niki alama dekóra. Tó yián óilde asé aziya zibá niki Moge, zibá niki Mogor teddo area asé, tar dóñr zaicán lombo uggúa zibá goijjó. Ibá mazé ekkán moudu hotá tullí diriya. Toi hotá yián tullí de, yián tún leké de, ziín niki onora yar age hoddin age fúinno, ziín niki Mog bagi loi aró Mog military loi lorai ói bade, Mog bagi kessú ítarattú asé endilla, sekké hoó de ziín niki asé gáñthi ókkol eriya. Toi tará asé loi félail, íin asé háli háli gorí aró asé Mog, Borma hókumot gil goi. Toi híinor mazé honó Mogor no táke. Toi abar asé héçe, RSO torfóttu ziín niki tará héçe mamela, border mazé mamela óiye de héçe asé hítarar fúañti ziín niki sekké ókkol ziín niki border mazé ziín niki tará gáñthi ókkol kobza goijjé. E kobza goijjé de gáñthi híinor sombonde RSO hoó de ítara, tará asé endilla bole hole asé endilla mari dóri aró asé loiyé, en hoiyaré asé, e torfóttu hoó de eriya. Sandra Sarsole mazé. Irrawaddy News, November 28 tarík, 2022. Aziyar asé sombaror hóboror mazé yián. Toi yar bade yián tún leké de, tofsiror sáte lekéra, Arkanor Mongdur neze ziín niki border asé, híinor mazé Saikonsir sekké ókkol ziín niki military ókkolor asé, border guard police ókkolor ziín niki sekké ókkol asé, gáñthi ókkol híinor asé, ekkain teddo asé endilla taráre mari dóri asé, taráttu asé, teng gorí asé endilla loi bade eriya, íin loi bade asé, sekké híinor mazé asé endilla tará, neze mazé ziín niki border mazé, tará asé héndilla héçe bútore louca gorér dua tará zendilla, larer babote ziín niki tará louca gorér de héçe bútore. Abar asé héndilla Rohingya zibá niki Solidarity Organization asé, Rohingya Silo Yimere Apue zibá hoó, ibá RSO, ibá asé goliyar asé tará héçe tager, tará híinor mazé tager, ibá bade asé tará híinor mazé tager de héçe, tará héndilla taráre asé bol hol daháiyaré asé tará héndilla mara dóra héndilla lorai wagaira goríbar asé héndilla e torfóttun taráre asé héndilla kessú héndilla zimmadarir uore asé héndilla gorér de buli hoiyaré asé héndilla, Mogor zimmadarir uore hotá tará hoibar uggúa kainsu ka asé de híbaye. Aziya Sandra Sarsole mazé songori hotá híyan hoiyé en hoó de. Toi songori hotá hoiyé de yián asé ki hotá híyan hoilé, yián tún leké de mamela híin asé Mongdu ziín niki neze, ziín niki border mazé mamela óiye de asé híin asé Themma asé zibá niki 22 nombor, yar bade Themma 77 lombor. Te hítarare asé héndilla bole hole asé tará bol use gorí aró tará asé héndilla tagot use gorí aró asé tará héndilla lorair babote asé mamela yián asé gorí aiccé de thaim ore héndilla asé mele, lorair mosola ziyán asé yián asé, Moge hoó de ki añára taráre asé héndilla muúntu di bade asé héndilla mara dóra goijjé de héndilla thaim ore. Ehón RSO hoó de híbaye asé tarár fisóttu mamela yián asé goliyaró tará héçe bútore tager, héçe bútore tagiyaró tará héndilla asé tarár sekké ókkolor mazé asé héndilla gáñthi ókkolor mazé fothó wagaira mariyaró tará héndilla dahár asé tará héndilla mamela híinore asé ehón zaga híinore kobza gorí aró roiyé de héndilla asé hoiyé hén hoó de. Yar bade hoi bade asé ehón mamela híin loiyaré abar asé hotá híin hoitó sailé, ehón ítara hoó de ki, ehón asé mani than, ASS mani asé ehón beca beci cántir sáte asé tará héndilla hoitó sailé, asé héndilla tará zettót mazé héçe cántir sáte roiyé héndilla asé aró ekkán mosola mosolir mazé asé tará héndilla, dunú torfe asé ekkán mosola héçe bútore ódode mamela yián asé, tará bole hole asé héndilla tagotor uore asé héndilla mamela yián pressure goríbolla buli asé ekkán mosola óiye de héçe bútore asé, ziyán niki Irrawaddy News or torfóttu leikké yián eriya. Yar bade aró leké de mamela hé zaga híinor mazé RSO hoó de híbaye asé héndilla, tará party, RSO r party zibá asé híbaye asé, ehóno asé tará August macor mazé asé héndilla September macot héndilla tará asé héçe asé tará tagot loiyaré asé tará héndilla héçe bútore tará estemal, tagot estemal goríyore tará endilla roiyé buli hoiyóre asé, endilla hoitó sailé asé, neze ziín niki border asé, ére asé, mamela iín asé, beca beci saikonsi ókkol ziín niki military ókkol asé, hítarar uore asé endilla, e torfe asé endilla tengori aró asé, faiyé de héçe bútore asé, tará ehón de asé, goli roiyé, goli roiyé de hoódde hotá yián loi ar. Toi yián e torfóttu leké dua hotá yián asé, neze mazé ziín niki lorai wagera óiye, endilla saikonsi sekké ókkol asé, endilla becar hom asé, e ókkol asé tengori loiyé de héçe uore asé, endilla tará héçe bútore goli asé buli hoiyóre ziyán hotá hoór yián no hán hoódde eriya. Te mutamuti asé ehón atikká asé mamela hálot ore asé endilla, Mongdor nezer taccók mazé ziín niki Mongdor nezer ziín niki borderor zaga ókkolor mazé ekkainte e loiyóre asé endilla tarár torfóttu asé endilla neme tengcók goríbolla buli asé mamela hínore loincúre keisa ókkol loiyóre asé soóñra gorí zaibálla, endilla ziín niki lorair mosola mosoli asé, inor sombonde ehón asé mamela inore asé atte zei hoitó saádde óile asé, ehón honókkada mamela inore in hoitó sailé in lamba cura hotá, in zene hene hoi no farer, hoitó saádde eriya in ekkán lamba cura hotá, en hoiyóre asé ekkain sukai asé, durór mazé hotágan furaiyé. Yá bade Rohingya Silong iyóre zibá niki asé, íba asé Rohingya Solidarity Organization, íba asé ehón asé éçe bútore kaim asé, tará asé ziín niki Mog bagir asé, ziín niki military ókkolor gáñthi ókkol asé, hínor mazé tará kaim gorí roiyé en hoitó saádde. Yá bade yó asé RSO Solidarity Organization hoódde íba asé, yiántu lekédde aró 1980 lóti asé tará endilla mamela yiánor uore asé endilla Borma, Bangladecor asé endilla borderor mazé asé tará endilla gáñthi loiyóre asé tará endilla asé. Endilla asé Mongdor asé endilla ziín niki neze loincúre loiyóre asé, sekké ókkol loiyóre asé tará endilla, tará héçe bútore asé endilla mara dóra goríyore asé ehóno tará asé de yián asé endilla tarikor mazé endilla meddengor mazé leká asé en hoódde eriya. Te tará asé borderor mazé asé, tará mara dóra gorí héçe táke en hoitó saádde. Te yá bade yiántu aró lekédde ziyán niki asé onora campaign asé, Mongdor neze mazé asé ziín niki neza song ókkol, sekké ókkol asé, in ókkolore asé endilla RSO tepke ókkole asé kissú endilla asé mani tará mara dóra goríyore asé tará endilla hámica hítara loi aró apre allengor mazé táke en hoitó saádde. Te éçe asé hotá mutamuti éçe lamba bout leké, te inore tani tuni aró buzá fore endilla ar. Te yián óilde asé RSOr babote aziya asé ziyán niki kainsuka Mogor torfe hotá hoibar ezazot asé de íte sanda 400 lombor mazé 400 lombor buzái de, lekin hotodin age ziyán mamela óiye, yián hoddúr foijjonto óiye hoódde yiánore tará buzái duwa. Ji, assalamu alaikum. Yiánore buzái de mani tará kessú no goré de yián asé tará lifi diyé héndilla buza zadde eriya. To mutamuti mamela yián, mamela óiye de yián asé maramari dóradóri ziín óiye hín óiye de yiáno yián hé motabek hoór. Lekin hítara zaiyóre asé mara dóra goijjé de yiánor mazé tará yiánore lifi dilo de eri. Yián ekkán endilla hóbor eriya. Ji, assalamu alaikum.